Agparintumeng tayo amin kakabsat. Kararag ti kinakatalek. Diyos aman nakabalin amin ken agnanayon nga apo. Bigbigyan mi anapnon yaman ti kinaman nga asim kada kami. Kenaminen mi asipapakumbaba dagiti pagkasapulan mi. Ikarimi ti panagtalek mi ken ka kaniti tunggal maysa. Iti sigagagar anakem. Sungbatan mi ti ayab mo ngagbalin nga adalan, babaen ti panangmulimi iti biag mi, amay tulad ken Kristo. Amu mi aday to'y nga ayab mo, kalikaguman na ngagbalin kami akatalek mo, kadagiti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi anapnuan yaman dagiti parabor mo, ipateg ken oseren mi ida iti nainsiriba na wagas. Iburay mi ida asi aayat kadagiti padami a tao, ket isublimi ida amakay ayo ken ka. Ikumit mi dagiti bagbagi mi, iti agtultuloy apan nakatubay mi kas katalek mo. Kas tameten nga kagumaan mi nga awisen, dagiti dadduma nga agbalin a katalek mo. O Diyos aman nakabalin amin ken agnanayon nga apo, dawaten mi, tikas panangirugim daytoy anasaya ta kananakem kada kami. Itong palmometlaing ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Apo San Jose ken Apo Santa Maria, anang italkan ti Dios iti bugbugto nga anak na, ikakaasi na kami. Agtugaw tayo. Naimbaga bigat tayo amin kakabsat. Dagitoy dagiti naawat tayo intensyones sa panggep amay daton tinasantuan a misa. Misa pagyaman na nagapo kadagiti sumaganad. Antonio T. Crisolo, Miriam Krishna, Cristel and Clayton, Nolet and family, Krisa Chloe Cabarobias and family, Denise I.B. Pilarta. Thanksgiving and special intentions from Mrs. Joy Bisares and family, nagaputi maysa pamilya. Love offering from Knights of Columbus, Father Bernardo Lagok and Father Tomas Pacano. Kastamet a pangikakaasi, ti kararwa dagiti sumaganad. Clemente Perlas, Evangelista Perlas, Aisel Joy P. Crisolo, Maximino Padapat, Rogelio Padapat, Alice Padapat, Antonio Padapat, Lolita Padapat, Romeo Padapat, Ronaldo Padapat ken amin minatayda, Gabino Pacoldo, Margarita Pacoldo, Minang Pacoldo, Pimisha Pacoldo ken amin nga minatayda. Jose Tugadi, Maria Tugadi ken amin nga minatayda. Marcelina Cabarobias, Ernesto Borillo, J. Arnel Borillo, Estela Bunga, Jerome Abar, Arturo Bunga ken amin nga minatay ti Bunga ken Abar family. No mangyagda amasapul asiriridam ken sisasaganada iti ay ti apo, ipagarup dagiti tattao, amasapul nga isaganada dagiti bagbagida ken nipatay, tapno sa anda amaklaat. Naun-unek ti kay papanan na ngamiti daytoy akapanunutan. Masapul nga dalen tayo iti mangpasangbay iti apo, kadagiti adu agundaway ngam umay kada tayo. Kas kadwa tayo ngagbiyahe iti dalan ti biag, iti kaaruba tayo, itintay panagkarkararag, iti panangrambak tayo iti misa. Dagitoy dagiti mangisagana kada tayo, itintayo panakisinarak ken kuana, iti kamaudyanan na. Kumararag tayo iti apo, tapno aramiden na tayo asiriridam, iti napasnek kaadana kada tayo.
Ti ag-sponsor ti misa tayo ket dagiti Knights of Columbus. Ti agkanta ket dagiti men's choir. Tumakder tayo ket agkukuyog tayo amang kanta, iti kanta apang lukat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, katagdawat tayo ti pamakawan ti Apo. Agkumpesara, iti Diyos sa man nakabalin amin. Ken kada tayo met kakabsat. Asya nakabasol. Iti panunot sa aramin ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasi aken Santa Maria nga agnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga kenes ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasi na kuma. Kasya na tay kumati man nakabali na Diyos. Ket kalpasan di pan nakapakawan. Dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen.
Kumararag tayo. Man nakabalin ket manangaasi a Diyos, ilisinakam kadi iti amin a pagtaksan. Ipaay mo kumanga awan laped, ibagi ken kararwami, amang tungpal, iti paannong mo kada kami. Daytoy dawaten mi, gapu ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Dito may basa na daw ti libro ti kinasirib. Agranyag ti kinasirib ket pulos asaan nga aglumen. Nalaka masarakan dagiti agayat ken mangbirok ken kuana. Nalaka nga ipakamuna ti bagina iti siya sinuman nga agtarigagay ken kuana. Sa paem ti bumangon ti bigat, amang sapol ken kuana ket di ka mapay. Addang agtugtugaw ti ruangan mo. Noy pamaysam ti panunot mo ti kinasirib, magunod mo ti nananay apan nakaawat. No birukem ti kinasirib, maddaan ka ti talnat pakinakem. Ngamin, sapsapulen na nagiti may kariken kuana. Ket masarakan na ka, uray sa dinutihan mo. Naasi ket addaken ka, titunggal panggep mo. Isaw ti Apo. Mawaw to'y kararwaken ka, o Apo, ket Diyos ko. Mawaw ti karawaken ka, Diyos. Mailiwak unay ken ka, o Diyos, sika ti Diyos ko, ket segsegaan na ka ti intero abagik. Wen mawaw to'y kararwaken ka, akas na maga ken natikag adaga. Mawaw ti kararwaken ka, o Apo, ket Diyos ko. Makita ka kuma iti santuario, maimatangak kuma ti bileg ken dayag mo. Nasaysayaat ti diagbalbaliw nga ayat mo, ngem ti mismo abiyag. Iti kasta idaydayaw kanto babaen dagiti bibig ko. Mawaw ti kararwaken ka, o Apo, ket Diyos ko. Agyaman aktuken ka ti unos ti panagbiag ko. Itagay puntuken ka dagiti imak iti panagkararag ko. Agpennekak to kadagiti na imas at taraon, ket ikantak to asiraragsak ti pagdaydayaw ko ken ka. Mawaw ti kararwaken ka, o Apo, ket Diyos ko. Malaglagip ka no addaak iti iddak, pampanunuten ka nga agpatpatnag, ngamin kanayon at tultulungan nak, ket agkantaak asiraragsak iti salinong dagiti payak mo. Mawaw ken ka, o Apo, ket Diyos ko. Dito may basa na daw ti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonika. Kakabsat, kayat mi amamuan nyo ti pudno may papan kadagiti natayen. Tapno di kayo ito agladingit akas kadagiti awan namnaman na. Mamati tayo anatay ni Jesus ngem nagungar metlaeng. Isod gapuna apatyen tayo at ti Diyos pakuyugan nanto ken ni Jesus dagiti natay nagtalinaed iti pamati ken kuana. Daytoy ti panorsoro ni Apo nga ibagami kada kayo. Intun aldaw nga yaay ti Apo datayo asibibiyag di tayo unaan dagiti natayen. Addanto may pukaw abilin. Agtimek to ti Pangulo dagiti Angeles. Agunin to ti trumpeta ti Diyos. Ket ti Apo amismo bumabanto manipod langit. Umunan to nga agungar dagiti natay anagtalinaed iti pamati ken Kristo. Kalpasan na datayo asibibiyag iti dayta tiyempo maornong tayo amay kuyog ken kadakwada iti yan nagiti ululep
tapno sabten tayo, ti Apo, ijay tangatang. Iti kasta, kanayon ton nga da tayo ti denna ti Apo. Agliliniwan liwa kayo, ngarod, babaen daytoy asaw. Isaw ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti may basa na adaw itinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Sinarita ni Jesus daytoy pangarig kadagiti adalan na. Mayarig ti pagarian ti langit iti sangapulo ababalasang anangala kadagiti pagsilawan da tapno mapanda sabten tinobyo. Maag ti lima, ket masirib idaduma. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da, ngem awan reserbada alana. Ngem nangitugot dagiti masirib, iti pagkargaan anapno iti lana, malaksid ti adda kadagiti pagsilawan da. Kaputan nala daw ti sasangpet tinobyo. Nagtuglep dagiti babalasang ket nakaturog da. Iti tenga ti rabii adda nagpukaw. Addan tinobyo. Umayo sabtenen. Pimaringkwas dagiti babalasang ket insagana da ti pagsilawan da. Kanda kami man itilanayo tamay depenti silaw mi kinuna dagiti maag kadagiti masirib. Saan insungbat dagiti masirib? Amangan no awan ti umanay apara kada tayo amin. In kayla gumatangan iti para kada kayo. Napangarod gimatang dagiti maag itilana. Ngembayat ti kaawanda simmangpet tinobyo. Imuyog ken kwa na dagiti nakasagana ababalasang asimrek iti pagbudaan ket naserraan ti ridaw. Iti saan amabayag simmangpet dagiti maag. Apo, apo, kinunada, pastrekenda kami man. Ngem saan kayo met ngam ammo, insungbat, tinobyo. Amaudyanan na kinuna ni Jesus. Sagana kayo nga rod, na diyo amo ti aldaw, wenno ti oras. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Iti kultura dagiti Hudyo, kadagiti una nga tiyempo, may panggep iti panagkasar, ti aramiden daket no dumtengen dajay naituding nga aldaw iti panagkasar, dagiti babalasang nga natudingan, ket
urayan da dayay nobyo. Tinobyo agyan pa lang iti sa bali nga lugar, handa pa lang agkabalay. Kita nyo dati, amo na pa ito sabay ti kasar, awan ti agkakabalay. So agyan mo dyan nobya, di balay pa lang ti pamilyana. Inton dumteng day tanga aldaw, agur uray dagiti bridesmaids, iti istorya ni Apo Jesus sa nga pulo. Ket no addan sabay nga sumangpet pailaeng addameten dati mangipakaam mo sumangpetan tinobyo ag sagana kayon. Take note of the word prepare, sagana kayo. Ket inton dumtengen denobyo iti lugar nga ayan dagiti nga paggururayan dagiti kuno apanda sunduan pay gedi apanda alaen dagiti nobyo. Ket agkukuyog da nga agturong iti pagtaengan dayjay nobya. Ket mangruginton iti kasar iti kaaldawan na. So dayta iti kultura da. Kanuno kanawidan da. Ket kuna iti istorya ni Apo Jesus na delay kay tantan iti dadateng tinobyo. Iti noan niya agapo. Sa nga pulo dagitoy nga babbalasang. Ket segon iti panang istorya ni Apo Jesus, 5 kadagitoy ababbalasang ti masirib. Ket ti sabali nga 5 aagda. Iti English translation ket wise and foolish virgins. Tingatan na naramat di virgin iti Ilocano, birhen. Yaka mo, no niya agapo. Digiti translators tayo iti Ilocano. Nalabit diya mo nakita na di original Latin translation na no birhen wano babalasang iti na surat wano iti naramat na idi. So digiti 5 nga masirib nga babalasang napalugodan da iti nalawlawa nga panagpampanunot. Dagiti 5 nga maag nangednged iti panagpampanuno da. 5 dagiti makaammo ken naipairuam nga takadakwadan iti agsagana para iti masakbayan. Ket 5 met kadagitoy iadaan iti ugali nga mabalinlatan okay dayto yan. Wano iti istorya nalabit ko na dagiti maag idi baga dagiti masirib nga babalasang kadakwada apay nga di nang itugot iti reserbayo nga lana. Nalabit ko na dagiti maag nga mabayag datoy pagbilang met ni napunno mo datoy tangke ti pagsilawan napunno iti oil uno lana. Nalabit kas tati kunada kakabsat nakapumpunno iti adal nga isuro ni Apo Jesus kadatayo may panggep iti pagarian ti langit. Idaytoy nga pangarig nga nangeg tayo ita nga naiwaragawan. Talo dagiti ibaga ni Apo Jesus may papan iti pagarian. Tiyo mo na umayto ni Apo Jesus akas ukom. Ngem awan ti makaammo no kaano ti ay na. Ket mismo ngayit balikas ni Apo Jesus uray ti anak ti tao kunana siya mismo kunani Jesus saan ko nga ammo no kaano ngay baunnak ti ama. Ti may kadwa rumbeng nga rod akang kanayon anak kasagana ti tao. Na tayo kumaamin dagiti masirib babalasang. Ti may kaalo may tarayan ken mabati dagiti di nakasagana sa antay kuma nga maag ababalasang marikpan ti ruangan ti pagarian kadagiti maag. Impagarup ngamin dagiti nagkauna idi a Kristiyano kakabsat nga sa magmamanolangan nga tawtawen
kalpasan day di panagungar ni Apo Jesus, ket agsublimo laysunan. Tungod dato nga panursuro ni Apo Jesus, ket may parbeng unay nga mangmangegda nga sasauen na. Ngam na itantan met, tiyo umay ti Apo, nga aging gaita, urayan tayo. Daytoy ngayo umay, ti mangisalakan. Ditay amo, no anya ti gapo. Saan nga gaputa ipampamayan ni Apo Jesus? Saan nga gaputa idildilay na laeng? Saan nga gaputa kayat nalaeng nga adupay iti tao nga adda ditoy daga santo umay tapno adado ti isalakan na saan nga dayjay pagayatan ni Apo Jesus babaen iti daytoy nga nakaununeg nga panangkutkot tayo iti kinasirib ti Dios pagayatan ti Apo ama amiris tayo ipateg iti panagsagsagana. Amok nga nairuam kay ngagsagsagana. Ano adda sumangkot a miyembro iti pamilya ket adayo pay laeng isagsagana yon di balay. Lalo na jay kwarto nga pagyanan na. Nakababain akin na madismayamat ano dahil miyembro ti pamilya masumangpet ay marasangputan na nakarugrugit nakataptapok pala jay kwarto pagyanan na ampay nasukatan na jay bed sheets nga usarin na dahil mununang maiso na ay kitas jay pala ti kamureng na nga sinangputan na physical pangruar nga panagsagana dayjay ngam naun-uneg iti kayat nga ibaga ni Apo Jesus kada tayo iti panagsagana ket iso daytoy iti tayuman warwaren nga panunuten ken adalen ti umuna ti panagsagana adda anos ken daytay kaawan iti pannakauma kabayatan iti panagsagana kaamangan lakad dita maklaat ka dapay mo dagitay ngamin bisbisita nga umay nga di mo mapakpakadaan makarkaratot kan kita nyo na indagaan dayjay masuron ka pa yun apay nga di mo laing pakpakaunan nga umay ka nairanapay mga rod nga awan ti manok nga parchek na asjay pa yun ti reaksyon tayo no adda pakakigtutan tayo ay Apo anyan tulake din no umay ni Apo Jesus nga ditay mapaspas nuatan iso nga masapol nga adda ken kati anos nga agsagsagana ken awan kumadya pan nakaumam nga agsagana malagip ko gayam didi seminarista apay Regent tak idi nagmuarak ti seminaryo nagyanak ijay parokya iti San Juan 1988 kabilag pala ang dagiti kakabsat tayo nga day tiruar nga dagiti gulo-gulo ket na dimtang iti news nga iti San Juan o may darauten tungo nagsagsaga natin tero nga ili orida kami iti parokya iti eskwela ket sapaan mi payon nga pagawiden shortened periods iti malam tapno masapsapa nga gawid dagiti ubing ta mga lakad din no maarabi iyanda ta awan pala diti motor dagiti ubing tumagmagnada nga agawid namoyo ti alimusgan asidagan daytoy ijay papanan tayo Juvira so masapa kami di kon awam mo laangan dumteng ti Disyembre awan January awan February awan iso nga inot nga nagmawmaw iti panagsipsipot panagridridam dagiti tattao uray dagiti kapulisan dimteng iti Marso saan anapakpakadaan alas 3 iti parbangon rimmaot dagiti NPA awan Apolos iti nakaammo ti dayta ngayo umayda so adda anos iti panagsagana ken panagururay ken awan kumati pan nakauma tayo kaaguray ken nagsagana imay kadwa panagaramid iti nasayaat kabayatan iti panaguray
relevant life. Datay adda importansya, adda pintas iti biyag mo, adda naimbag ken nasayaat iti panagbiag mo. Daytay ti relevant life. Datay makaited ka kuma iti ayat ken namnama iti padam a tao. Kabayatan iti panagururay mo. Tinaimbag a kananakem may pamatmat babaen iti panagtulong. Mapadasan kuma ti pamilyam wenno dagiti gagayem mo ti pateg ti panakipulapol mo kadakwada. Dahita ti sabali pay nga mabalintay nga aramiden kabayatan ti panagsagsagana. Ti may katlo, pagsagsagana ka hanggang nga nakakumot naglamekmet oray ka nakamulaga ta met agkumutak. Yan. Pagsagsagana naragsak ken aktibo. Ang natay makatkatayon. Dahita ti galad tay kuma ngagsagana. Ket anyaman dagiti kabailam aramidem anapnuan ragsak ken makaited kumamet iti ragsak. Duada di abanag naragsak ka ken makaibingay ka iti ragsak ken naimbag para iti pada matao. Tumulong ka amang pasayaat iti biyag. Haan nga mangitalmeg amang ipababa iti biyag. Kuno saan ka ngagpakpakaluko. Aglalo no adu ti ekspektaren ti padam a tao ken ka. Aglalo no may saka nga ulitek manen ti kanayon kang us-usaren, may saka a leader. Antay nga i-specify no nya dagito nga leadership. Iti gobyerno, iti unag ti pagtaengan, ken iti kagimungan tayo, pribado man, wenno sosyal a panagbiag. Saan ka nga agaramid kadagitay makaited iti panagliday. Wenno panagpungtot, wenno panagpanunot iti dakes dagiti mangtangtangad ken ka. Gaputa leader ka. Ket no anyaman iti kabailam aramatem para iti panagduras iti pamati ken biag. Kakabsat maigamer kuma dagitoy asaguday iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Ken kadagiti araramid tayo. Kadagiti karirik na ken padas. Kadagiti karit iti biag. Kadagiti kayat tayagon oden, kadagiti ragragsak ken lidliday, kadagiti rigat, tuok, panakapaay ken panagbalaygi. May binggas kuma dagitoy nga galad, iti panagsagsagana kada tayo. Kagsagsagana, pulos adi na ngamin isina, iti panagkita na, iti apo. Agbalin dagitoy asaguday nga mangpatibker pay ken kan nga aguray ken agsagana. Ti panagsagana ket iraman na dayay sagot iti espiritu ti kinasirib. Dato iti first reading tayo. Ti panangikawes mo iti kinasirib. Tulungan na ka amang iwayat iti maiparbeng. Iti natanang ken nalinteg a panagpili ken pangngeddeng. Kanayon nga adda reserbam alana para iti pagsilawan. Ket no maaramid dayta nakasaganakan. Sapay kuma takasta. Mamati iti maymay sa a Diyos, Ama aman nakabali namin. Anamarso iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtaod iti Ama iti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos. Silaw a nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos. Nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmet laeng iti Ama.
ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ka nagkapos sa langit. Nangalan ti bagina ti tiyan ni Birhen Maria. iti panakabalin Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet kanaylan sa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong nga aldaw. Kas palawagen dagiti na santo a nasurat. Imuli sa dilangit ket si tutugaw iti makanawan ti Ama. Umayit kumanen at si dadayag tapno kumenna dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na din to agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu nagtaod iti Ama Ken ti Anak. Ket rukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamati akmet Santa Katolika ken Apostolika ipadoyak-yak po ti maymay sa apon niya apakapakawanan dagiti basbason namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong abasakbayan. Amen. Kakabsat, saan tayo akasla kadagiti awanan namnama kapwen taadaan tayo iti mangisalakan anagungar kadagiti natay ket namnamaen tayo nga agkikita tayo tumanen. Ita kumararagtay nga rod, ket kunatayo, Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Para iti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno kan kanayan dakuba nga ipalpalagip kadagiti taptao ti Dios ti awan patinggana arupod ti biag. Ket iwanwan na tayo asisisirip si Aanos ken si Sasalukag, umararag tayo. Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Para kadagiti agtutubo, tapno agtalina edda amanang dillaw, dimet na nengneng unay kadagiti bagbagida, ket sinanamada amang bangon iti baro ken nasaysayaat alubong. Umararag tayo. Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Para kadagiti agnangabit ken patay, tapno sa anda nga agbuteng, wenno agliday ngem italekda dagiti bagbagida iti namnama iti Apo, anagbalegi ken patay. Kadagiti lalakay ken babaket, tapno tipya ken talna isaganada dagiti bagbagida aman mangsabat iti Apo iti rupan-rupa. Umararag tayo. Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Para kadagiti nakapsot ken nasaktan iti biag, tapno sa anda nga dumakkel anapait ti riknada, ket babaen ti kaadda ken panakigayem tayo, mapabileg ken mangnamada kuma. Umararag tayo. Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Para kadagiti minminatay tayo, tapno agbiagdan iti ragsak ti Apo. Umararag tayo. Apo ti Gloria, mangnamnama kami ken ka. Apo Jesucristo, si kalaeng ti makamu ti aldaw ken oras iti amin na panag ken amin na tattao. Saan mo kumangay palupos, aliwayan mi dagiti aldaw, mabalin amang rikep kadagiti puso mi iti sa sangbay mo. Sabaten na kam ita ken iti ragsak ti agnanayon nga awan ingkana. Amen.
Kumararag kayo kakabsa, tapno na gito'y daton tayo, makayayo na iti Diyos sama, aman nakabalin. Amin. Kaya po atin na kumaday to'y adaton kadagiti iman. At may paaya pa kay dadayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet at pagimbagan tayo, ken kadagupan tinasantuan ng iglesia. Apo itinaytoy a sakripisyo, iwaragawag piti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Itaem ka da si aayat, daytoy a panagdaton mi. Tapno malakaman mi dagitim bunga ti papatay ken panagungar na. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagitapos pusoyo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may kari ket rumbeng, anong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka, apo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayo na Diyos, gapu ken Kristo nga apo mi. Na ni Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon a panakaisalakan babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit iti muli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kam kadagiti angheles ken sa santos. Ket ikantami ti himno ti pakaidaydayawang adi agsarday. Pudno unaya po abiig ka santo, ket sikatigupwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, apagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu iti sakbay ayawat na, asi aayat ti pagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di panangrabiida ng ala iti kalis. Nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon at ulag.
Iso amay buyat to amay paay kada kayo. Ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbason. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti nga rod panagilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katimpay mo amay kari kami ngedda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranot iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kumate Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesiyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ti Francisco a Santo Papa mi ni Leopoldo ng Obispo mi ken dagiti amin na papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi amat maturok as inanama iti panagungar kanto ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyak mo. Apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mumed takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biya. Ket makiranod kam to ken nenggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam tukat met kadakwada, amangitan tanok, ken mangidaydayaw ken ka. Kapu ken Hesu Kristo, nga anak mo. Kapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken Gloria. Iti agnanayon, kaawan, inggana. Kararag tayo iti Diyos nga Ama tayo akas itinsuro ni Apo Jesus. Sumasalangit ka, sambahin
babaen mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin apagtaksan mi. Item kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawag. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Uapo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga kapukan niya tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sika ngagbiag kenagari ti agnanayon nga awan ingkana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kaman. Ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Be with you. Adtoy ti Kordero ti Diyos, ni Apo Yesu Kristo, nga isagsaganaan tayo, ti panagsublina kada tayo. Nagasat tayamin nga inawis na iti padayan. Apo, Diyak may kari, may kapanya, ngem ti may sana na sa o, mapaimbagton ti karatwa.
Parinto meng tayo. Kararag ti may kadwa kusot at awen ti parokya ti Pidigan. Uman nakabalin ken nagnanayon nga ama, nagapuken ka ti biag mi ken amin ako kuami. Napno dagiti puspuso mi ti rag-o ken panagyaman. Gaputan na danon min ti may kadwa kusot at awen ti kinakristyano mi at taga Pidigan. Si papa kong baba kami amang bigtig, asika ti gapu ti panakadanon mi, iti daytoy apaset ti panagdaldalyasat mi. Kas panagyaman mi tinaysang sangayan agrasya ken sagot mo, kayat mi nga ibiyag ti pamati mi, iti wagas anabunga, ken napunno ti kay papanan. Idaton mi ti gimong mi,
tapno agbalinkam agimong ni Kristo, itisidong ti simbaan dagiti agkakaruba. Ikumit mi ti bagbagimi a sumurot ken ni Kristo, ket sangsang kamay sakam ngagdalyasat, iti dalan ti ayat, kinalinteg ken kinasanto. Ikagumaan mi tagbiag kas agkakabsat, ket agbalinkam a manakman a katalek mo, kadagiti naruay a parabor mo, kas itigimong idi dagiti apostoles. Na Diyosan nga ina, Maria Immaculada Concepcion, sika ti inami a managayat ken mangilala, sika ti kired mi ken mangkibin kada kami ngagturong ken ni Kristo. Tapno ti amin nabanag ken aramiden mi, agbalinda alanga, ipanagyaman mi ti Diyos, ken panagserbi iti misyon na. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, iti panangtaraon mo kada kami iti nasantuan ay Eucharistia. Ket dawaten mi itakaasim, tapapigsaen kuma ti Espiritu Santo, tinadyosan na biyag kada kami, ket agbiag kami, anapod no ken ka. Kapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Dagiti nayon nga intentions iti daytoy a misa. Panagyaman na nagapu kadagiti sumaganad. Henry Guzman and family. Mary V. Dexter Purisima and family. Nagaputi familia Pasaludos ken Baldos. From Andalio family. Reynaldo Berame. Rahu and Jaco. Isa Luis Pasis. Clayton and Marian. Carmen Maria Jessa Barba. Engineer Mariano Barba and family. Romeo Beleno and family. Mr. and Mrs. Kerubin Pariñas and family. Gretel B. Alikaw. M. Alikaw. Balikaw. Kastamet nga misa para kadagiti minminatay dagiti sumaganad. Elika Reina Pasita Blando. Honorato and Adelaida Madriaga. Rafael Blando Sr., Gertrudis Blando, Rafael Blando Jr. Elizabeth Valera, Manolito Valera, Joymalin Valera. Cristina Beleno. Benedicto Perlas, Salceda Perlas, Marieta Perlas Bañez, Loreto Bañez, Dominga Bañez. Andalio family, Cardona family. Romeo de la Cruz. Toribio Batino, Marcelina Batino, Concepcion Batino, Esperanza Batino, Juliana Biado. Siriaco Berame, Paula Berame, Chufila Berame, Sosimo Berame. Andres Apilado, Edrina Apilado, Andrew Apilado. Aurelio Serbaña Sr., Argentina Serbaña, Evelyn Serbaña, Elmer Serbaña, Crisostomo Serbaña, ken amin na minatay ti pamilya Serbaña, ken Pemado. Rose Perlas, Perla Perlas, Rowel Perlas. Marta Pacano, Jesus Pacano, Adelaida Barba, Beatriz Barba, ken amin na minatay ti Pacano, ken Barba. Jeffrey Peralta, Fidencio and Almario Mailed, Jesus and Fernandina Peralta, Leonardo and Mercedes Pajardo. Lilia Guzman, Elsie Payo, Catalino Guzman. Salvador Esperanza, Ernesto Cruz, and George Pasamonte. Kararag para kadigiti kararwa sa Jai Purgatorio.
Misa Gloria para kadigidin at natay ngobing awan pulos makalagip kadakwada. Awag ti kasar. Ni Johari Pagilagan, anak da George Pagilagan ken Soledad Villorente, at taga Navotas City, kayat na ikalaysa ni Jeremy Celestial, anak da Nonito Celestial ken Agnes Bisares, at taga Poblacion West, Piligan. Petsa ti kasar, November 25, 2023. Lugar a pagkasaran, Immaculate Conception Parish, Malabon City. Ni Emil Nool Jr., anak da Emil Nool Sr. ken Maria Dizon at taga San Isidro, Isabela. Kayat na ikalaysa ni Marian Joyce Bisares, anak da Noel Bisares ken Jocelyn Pacorsa at taga Pamutik, Piligan. Petsa ti kasar, December 22, 2023. Lugar a pagkasaran, Archdiocesan Shrine of Saint Vincent Ferrer, San Vicente, Ilocosur. Ni Joseph Papagayo, anak da Ferdinand Sotelo ken Marta Papagayo at taga San Isidro, Abra. Kayat na ikalaysa ni Jennifer Pacorsa, anak da Florentino Pacorsa ken Carolina Zamora at taga Alinaya, Piligan. Petsa ti kasar, December 19, 2023. Ni Aljon Pilarta, anak da Aling Pilarta ken Sally Mayled at taga Poblacion East, Piligan. Kayat nang ikalaysa ni Tricia Nicole Bringas, anak da Alexis Bringas ken Rodeline Bernardes at taga Poblacion East, Piligan. Petsa ti kasar, December 26, 2023. Kalpasan ti may kadwa misa, iti alas 9:30 itabigat, misa de Functorum sa Jay Solbec Upper. Iti alas 4 numalem, misa de Functorum sa Jay Garreta. Inton Martes, misa sa Jay Garreta Elementary School, iti alas 8 itibigat. Inton na Biyernes, misa sa Jay Kasilagan Elementary School, iti alas 8 itibigat. Dahito iti schedule ti misa de Functorum tayo. November 13, Lunes, 9 a.m., Solbec Lower, 4 p.m., Poblacion West, Alog. 14, Martes, 4 p.m., Poblacion West, Ansad. 15, Miyerkules, 4 p.m., Poblacion West, Sagpat. 16, Huwebes, 4 p.m., Munggok. 17, Biyernes, 4 p.m., Pangtud East. 18, Sabado, 4 p.m., Bangkag. 5 p.m., Nagirayan. 19, Domingo, 9:30 a.m., Arab Proper. 4 p.m., Imoli Proper. 20, Lunes, 4 p.m., Pangtod West. 21, Martes, 9:30 a.m., Malabnot. 3 p.m., Lasky. 23, Huwebes, 4 p.m., Dayag. 24, Biyernes, Banay Proper. 25, Sabado, 3 p.m., Nagdaingan, Bunulan. 5 p.m., Yuyeng. 27, Lunes, 4 p.m., Soyo. 28, Martes, 4 p.m., Kaotit. 29, Miyerkules, 4 p.m., Kasilagan. 30, Huwebes, 8 a.m., Tambor. Intayo agyaman iti Knights of Columbus ang nag-sponsor ken nangidaulo ti panagkanta iti daytoy a misa. Thank you very much. Na may sanga, pet ko nga
pagkakita kada kayo. Naisayat unay nga naipaugali kada tayo amamati datoy aramid nga mangi pamisa, agi pamisa. Adagiti na dumaduma nga mas intentions. Kas iti misa para itinatay, wano misa requiem, manakman, misa de gloria para iti ubing apimusay. Kastamat nga panagyaman kadagiti na duma-duma nga pagteng wano aktibidades iti panagbiag apakabigbigan tayo iti kabuslon ti bendisyon ni Apo Dios. Panagyaman iti birthday, wedding anniversary, panaggraduar, nakapasa iti examination, kanda dumapay. Misa de gracia, kuna tayo daytoy. Agidaton tayo pa'y ngagdawat iti kaasi ti Diyos, kaputa at panagsakit, kan kastamat din nagitidad lumapay apanggep. Sigun iti obserbasyon, nakadado nagiti agpamisa. Ti panagunnoyo kani Apo Diyos, babayan iti pamisa, ket dakkel pa'y mat iti maitulong na iti parokya. Daytoy gatad nga maawat iti parokya. Agpaay kadagiti na duma-duma nga pagkasapulan tayo. Ngam gapu iti kaado dagiti may pasang intentions, mapasamakmet nga matidlog unay ti oras ti misa tayo. Iso nga irugi tayo kakabsat ti baro awagas ti panagiyawat iti pamisa. Tiyo mo na, dagiti agtarigagay nga pamisa, umay da iyawat ditoy opisina dagiti pamisa da uray may nga aldaw laeng sakbay iti dayay kayat ng aldaw nga panakaimisa dayay intention da. So uray day before kasla kumano Sunday ti kayat mo panakaimisa na ti Sabado umay kan iyawat mo ditoy opisina ti sekretariat isurat na maresibuan pay. Ti may kadwa, mabalin pa'y matiagiyawat ti pamisa, sakpay ti mismo apan nakaimisa. Kasla kumaitay sakpay ti misa tayo iti 6 o'clock, simbangkwet kan, inyawak mo iti rejay, aday ti sango, iti lamisaan, isunan to ti umay mangited iti commentator, tapno sakpay mismo ti misa, maiyawak da ito Ngam gapo iti experience tayo nga na adulat ta dagiti pamisa so nga dagiti commentator maited kada kuadang tumaten instruction nga 10 minutes before 6 o'clock Bueno, 10 minutes before 7:30 the second bus irugidan ti mangi ipasa kadagiti mas intentions. Pagpili kayo di kayatyo. Tapno ang kay dardaras nga umay magkimisa, mabaling mga sakbay na, umay kayon. Wanuhan lang nga Sabado, mabaling pa'y tinasapsapa, nga umayo, panangiyawat, dito'y opisina. Katibagayo na jay aldaw, kan oras ti misa, na kayat yung panakaidaton na jay misayo, pamisayo. May katlo, inton madaman ti misa, saanen ang mabalin ti agawat iti maimisa. No adda dagiti agidaton iti sobre kabayatan iti misa kas iti ofertorio saanen ang maibasa dagita nga naiyawat. Wenno kita idaton yo ditoy basket saanen. No agpamisa tayo kakabsat manipod ako maitisak iti rugi iti misa nga maikarkararagan dayjay mas intention nyo ang agudgud duala ngono nga iti gibos lang iti misa ang usto dayjay nga panagpamisa ti may kalima suruten tay kumadaytoy akas paglintegan ngayon to yang ti simbaan tayo tapno na an-anayas ti panagdaydayaw tay iti Diyos tunggal panagmisa tayo. Daytoy apakaammo ket napagnunumuan ti Parish Pastoral Council ken iso pay matentiar aramiden ti sumagmamano nga parokya ditoy Abra ket inapurbarakmet akas mangidaulo iti na Kristiyano na pamati ditoy Pidigan.
Maiyawag daytoy kadagiti amin amisa iti Domingo ita Nobyembre agingga iti sakbay ti misa aginaldo inton umayabulan. Ket mairugi daytoy a paganurutan ti panagpamisa iti umuna nga aldaw iti misa aginaldo. Ngam no mabalin ko irugrugi yu payitan tapno mapraktisyon nga kasjayton iti aramiden tayo iti tunggal panagmisa tayo. No adda dagiti mayawag pay met daytoy ken maipost iti bulletin board kastamot den nga mangitedak pay met iti printed instruction kadagiti dagiti leaders ti tunggal zona wano district wano barangay tayo tapno mai-disseminate iti kaadluan ken aramiden nyo ba dayto nga akamyo kumakakabsat nga mangi pakaam mo kadagiti saan nga umay makimkimisa tapno inton isoda teg pamisa handa nga makiktot. No adda dagiti kayat pay nga lawlawagan may papaniti daytoy ano sa inyo labasiten ti umay ditoy opisina iti parokya makiuman kayo iti parish secretary ni Magda wenno kanya na mismo. Manipod iti daytoy nga aldaw inaprobarak daytoy nga announcement ket maipakat iti umuna nga panagmisa aginaldo tayo iti inton Disyembre iti daytoy atawet. Yaman ako na. Tumakder tayo. Tiya ko adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin namin na Diyos. Iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Day dato nen ti nasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.